Ephilile. Kute lokuningi kakhulu kona lengikubonile nje, ngasho nje lokhu ukuthi ngibuke nje lokuthi loko lokungikubonile nje angikusho. Kusho ukuthi nje ngathi mase ngilele nje emaphusheni ami, ngadibana nasibali wami lo bekathethe sisi wami lomkhulu lamaphusheni. Kepha kusesekhona lapho ungazi ukuthi bengita nembuti, le mbuti ngayibamba ngayibheshula, ngayibamba lo mlomo, ngayidzabula lo mlomo. Kepha nje ngangikhuluma naye lo sibali nje sehla senyuka kani ungumuntu lobekangizonde kakhulu empilweni. Angizondela ukuthi bekafuna ukuthi ayosiyokwenza kanye kanye nalo dadewethu. Manje ngala wathi noma sathethe inyathelo nje ukuthi athwale tingoma timixe kubabe nababe wala, wathi no, lona ngifuna nje abe neyakhe indoda. Wase uyangizonda, wase uyangifunela ukuthi awukubone ukuthi kuyawungani. Manje so washona nje ngabo-2004. Kwangimangalisa nje ukuthi hawu, ngisadibana noSibanyoni emaphusheni ngabe kusho ukuthini. Shothi nje ngathi kulokho nokunye nje kwaba ukuthi emva kobe ngithandazele agula kakhulu nje, kodwa nje kwathi kusa ngakusasa ngabe sengiba nako lokhu ukuthi lo mtimba sowuphinde uyakhona ukuthola emandla. Athi kwamanje ngiloko, inkosi ibusise. Amen. Umukhuleka usathane uyathuthumela, yehla moya ingcwele usikhuthaze emthandazweni. Umukhuleka, umukhuleka usathane uyathuthumela, yehla moya ingcwele usikhuthaze emthandazweni. Uma ukholwa nithandaza usathane uyathuthumela, yehla moya ingcwele usikhuthaze emthandazweni. Thule bandla bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu nowangigcina sukela ngidalwa, sukela ngiphuma esikolweni, ngaceda esikolweni ngaba ngumake, ngathola kuba ngumake, ngathola kumadima lokungetulu kwemtimba wami, kodwa kunamuhla abazalwane ngiyambonga uNkulunkulu solo ngiyaphila. Ngike ngalesibili ngavuka bazalwane ngesi-right, ngingakalali ebusuku bonke ngibhekile. Wavuka baba wayofuna amaphilisi ngimake, ngabuya ngawanatha. Ngathi ngisewanathile ngathola buthongo ekuseni kwashaya 9 ngilele. Ngathi kodwa angisayi enkonzweni, ngathi ngidawuhlala la khaya ngenteni ngoba kumele ngihambe ngiye enkonzweni. Ngiyalokoshaya 10 ngase sengiyabuka ngiselele ngibhekile embhedeni bazalwane encambalele kuthi bonke abantu laba bontsanga yami le ngangingena nabo emshadweni nalabashade emva kwami, mangidibana nabo sonke isikhathi sebadivorce. Ngatibuta ukuthi kuya ngani mina soloku ngihleli. Mangithi noma ngifuna kushelela, athi make hlala sisi, umfati ufela kahle, inkosi ibusise. Ngaphinde ngathi ngalo kwangichaza ngajabula kakhulu, ngathi ngavuka ngafostelela ngagceba ngabeka emanti ngageza ngetala enkonzweni. Ngathi uma ngifika wafika umshumayeli waconda la bekangivele ngikhona khona, ngaze ngathi bekakunami kule khathi endlini. Mangicabanga lo bengikucabanga, wathi kunesinqumo losibekako empilweni yakho. Sengiyabona ukuthi osathana bekusafuna kudabula lesinqumo sami sokuthi ngiye enkonzweni. Ngabuya ngaphuma sengi-right. Kodwa-ke bazalwane, le ntokwethula nje ngitobonga kakhulu umprofethi nebantu abakhe labahamba baze bayofika ekhaya ebaleni emabaleni kumake. Amen. Bathi-ke bazalwane nimbongele kakhulu. Sathi nje masisuka le uthi basale nje balala bonke, bathi saca imini yonke baze bavuka ngabo-2, ngathi bekunemlindelo lekhaya. Naye umtimba ubuhlungu, bonke bathi umtimba bobuhlungu. Ngakusasa tosa ngitela ngusonto, ngithi ngiyavuka ebusuku ngiyathandaza, ngiluvele ucingo likhala, ngithi hhayi mina nekushayela ebusuku, but ingalinaki. Ngithi uma sengicedile ngikhande 7 ema-miss call amama, bathi kushaya abantwana abakalali, babona umuntu uyaconcotha ungena egedeni uqonde efasitelweni, umnyango akasawuboni, uyaconcotha efasitelweni. Make-ke uthi wavele waphelelwa kulo mthandazo, kodwa lo sisi wami nalo mntanami lolo ekhaya basolo bammemete njalo Simakade. Takhonkotha-ke tinja, takhonkotha taze tahamba naye tayombeka, tayobheka ngale engasendlini kagogo la besikhona ngakhona. Ngathi-ke mne hhayi, salonilala sekubothusa lonilala kude lokutakwenteka. Awuthi vele shothi sekule mimoya lemibi, sekulokufakaza ukuthi nimshilo umfundisi wathi kunebantu labahamba ebusuku, engathi uthi yini imikhobo. Ngulo mkhobo-ke lo muntu benimbona, akusiye nje umuntu. Wathi hawu mntanami wena, wangibonga kakhulu shemake bazalwane. Sengiyabona kuthiwa umfundisi lokuthi mawubonga, uma umbongile uva lokumnandi, angathi lokuthi ngaze ngibekise kanjani, ngoba nami make indlela la kangibona ngangayo angati bazalwane. Ngeva nje nami kufika injabulo lende ngathi bantwana la sebakhona nyana esikhondleni sokuthi balethe kuphila ekhaya, baletha kufa, betele emakasi abotshwale kwentiwe yonke into, kuvulwe emaredwe kudansa ukosibusisa. Kodwa kuthi sukusolo sesuka ekhaya balala nje bathi wu netinja tagcina khonkotha ngalelo langa. Nkosibusisa. Come on, asishaye intandla kulosibukelako. Ngibobufakazi bangalesihlanu nobe kunemandla nje phakeme. Nawe njengoba usibukela, siyazi ukuthi ubufakazi khona lonabo. La ucela ukuthi usabukela lo bufakazi ukhomente, ubhale bakho ubufakazi ukuthi uNkulunkulu kwentelani ezibukela lama video. Inkosi ayikubusise. Amen. Hallelujah.